will greet everybody with happy 66th Bungao Day. Significant milestone natin, no? Napanatili natin tahimik and maganda ang pamumuhay ng tao, na-improve natin, no? The roads were improved, the buildings, marami na. Siguro 20 years back, wala masyadong nagtatakbo dito na motor or mga four wheels. Pero now, as you can see, very progressive yung Bungao, no? Kaya duwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa Maniwala ka, ako'y buong mundo napasigaw. Ready na sila, mahiluhala in pikilan. Hain in manga kiyajanjian sa bininda? Aha. Kaya ko sila, Haki. Alright, Kevin, ipakilala na natin. Wala nang patumpik-tumpik pa. Alright, ready na kamu kakitaan in next artist sin kitaniyu. Tawi-Tawi, mag-ingat! Pasensya na kamu, wayruun iban ku hi RK Jun. Kasi bihaun solo ku in concert ini. Solo ku bihaun pa siya. So, ang mga makayan sin chorus, sabay niyu na. Limayu kaw, indag na, manga uyun katawa, bihaun kasabihan na, sin tamis iban susa, bang ampun mu ka, bihaun nalawa na sa, ubus in lima ku, biyutanan mu na, mabaya' na kaw mamuas ka, tu karuwa, napustus na kaw ha taud sin manga dusa, iban ha manga puting makamula, di' na kaw mabaya' magbalik, misan pa unuhun, bunnal in agi nila, sabay-sabay! Maapa aku, bang aku nakadusa kaymu. Way ku piyagtuuran, manusiya' sadja aku. Bang manjari, balikan in kiyalabayan. Di' ku na tuud hinangun, bat kaw di' mamutawan. Mamutawan, pangandul mu ayaran. What? Pangandul mu ayaran. In manga piyag-agaran, wayruun na natali. Sabab piyagpagku in atay sin liyasa ku babai. Duun na kiyananaman, sin in pilak way labi. In pangandul hagaan, sabab di' sa yan mabi. Misan pila milyon pilak kapabayaran. Di' ta ra kalunasan, sakit pangatayan. Nahilu in pikilan, bukun na sa mahatul. Sabab in kalasahan, wayruun na pangandul. Maapa aku, bang aku nakadusa kaymu. Way ku piyagtuuran, manusiya' sadja aku. Bang manjari, balikan in kiyalabayan. Di' ku na tuud hinangun, bat kaw di' mamutawan. Mamutawan, pangandul mu ayaran. Pangandul mu ayaran. In pangandul mu ayaran. Yan. So, mabaya' lang aku magsarang-sukul. Sige po. Honorable Mayor Jimwell Escue, palakpakan natu' in beloved mayor natu'. Escue, yaun, palakpakan natu' in Honorable Vice Mayor natu'. Honorable Councilors of this municipality, yaun. Ha Barangay Chairman of Municipality of Bungao, yaun, magsukul kaniyu katan. Kasi bang wayruun kamu, wayruun in event bihaun kasi di' kaya hinangun in event bang hambuuk tau ra in maghibal. So, iban ha last, department heads of the LGU Bungao. Thank you so much. Iban na sin kamu katan, magsukul kaniyu sin yari kamu ha dum ini himadir ha paglami-lami sin kitaniyu. So, this is our second song. Play the beat. Yan, yari in second song ta. In title niya, Tiyatahanan, known as Nahilu Na in Pikilan. Sleepless Beats. Sakit tiyatahanan, ay di' kaubatan. Sakit tiyatahanan, bali di' kaubatan. One, two, three. Tagnaan ku hibichara ha kalangan, bat mu kaingatan. Bang unu in kiyananaman. Bunnal in agi sin kamaungasan, kuya kapanagnaan. Sakit da in tugtuan. Nahilu na in pikilan. Ha batayan, biya' ku sin yugsuan. Ha pangatayan, nahilu na in pikilan. Ha batayan, biya' ku sin yugsuan. Ha pangatayan. Sakit tiyatahanan, bali di' kaubatan. Dumadaw ku tiyahanan, in sakit niya nanam. Oh, wow. Misan pila tahun in labayan, mahunit kaw gantian. Shoutout ha manga taykud, magsukul sin yari kamu ri. Nahilu na in pikilan. Ha batayan, biya' ku sin yugsuan. Ha pangatayan, nahilu na in pikilan. Ha batayan, biya' ku sin yugsuan. Ha pangatayan. Sakit tiyatahanan, bali di' kaubatan. Yan, shoutout ha manga unahan, solid, sobra. Magsukul kami sa katan sin yari kamu biya'. Iban na sin manga yadtu ha taas, thank you so much. Misan kamu malayu', at least yari kamu nag-attend ha dum paglami-lami sin kitaniyu. Iban manga di' makakilala kaku', balikan ku, aku nga pala hi Fren Atiulla, iban taga di aku ha Tawi-Tawi, proud Tawi-Tawians. So, this is our third song, Play the Beat. Di' ta na palukayun kasi mataud pa. Kamu abangan manga international artist natu' yaun ha taykud, biya' na kanda Miss Shaira, kan JK, iban na kanda Renz, iban na sin kaibanan pa manga banda yari ha backstage siya. Kaya di' ta na palukayun para isab, karungugan niyu na sila. Kasi ingatan ku mataud excited duun sin dumungug kanila, biya' na kanda Miss Shaira Celos, known as nagkalang sin Celos, iban na sin international artist natu', handsome boy pa yadtu ha taykud, hi JK Juan Carlos. Kaya ini in third song ta, let's play the beat. Ini in unreleased song ku, way pa siya ini kiyakuha. In title niya, Nanaykud. Amu in tiyaykuran kamu sin tau kalasahan niyu. Amun miyuna na sila, miyuna hukum dayn katu'. Kaya in kalangan ini para ha manga tau tiyaykuran sin tau kalasahan nila. Hambuuk adlaw, bigla ku kiyaingatan sin way na kaw. Atay ku nagapalangit, pikilan ku naningid lumbia way ilaw. Hatagay nuk, hatagay nuk, hatagay nuk, tara kuman kaw ra yan kakitaan. Luha' mata magtubiya sapantun ulan, bang kaw sumandung, kaw lumambung mari pa pangatayan, way na aku matali dugaing. Ikaw na sadja. sin way ku kiyaingatan, mayta' bihadtu biniin mu aku sin way na balikan, way na aku mahinang. Sa' aku na sadja. Hisabar ini katan. Taliun ku na sadja. Hambuuk ini. Hambuuk ini. Yeah. Panandas dayn ha Tuhan. Hambuuk sadja ini panandas dihil katu' sin Tuhan. Hangkan sa subay ta taymaun in manga mabugat dumatung. Kāku' kasusahan in manga yan awn datung ba sa susungun. Kakuyagan iban na sin kasannyangan. Hangkan sa subay ta taymaun in manga panandas ipananam katu' sin Tuhan. Luha' mata magtug biya' sa pantun ulan bang kaw sumandung, kaw lumambung ari pa pangatayan, way na aku matani dugaing. Ikaw na sadja in luun sin pikilan sa mayta'. Nanaykud kaw sin way ku kiyaingatan, mayta' bihadtu biniin mu aku sin way na balikan, way na aku mahinang. Sa' aku na sadja. Hisabar ini katan. Taliun ku na sadja. Hambuuk ini. Hambuuk ini. Panandas dayn ha Tuhan. Yan, balikan ku, thank you so much ha manga nagkataw maas sin Tawi-Tawi. Yari ha unahan natu', magsukul kaniyu katan sin yari kamu bihaun, kasi bang wayruun sila, wayruun program sin Tawi-Tawi. Iban magsukul isab, balikan ku, magsukul kaniyu katan kasi sobra in taud sin tau. Kaya thank you so much ha pag-attend niyu mari pa program sin kitaniyu, magsukul tuud. Iban na sin kaibanan staff, biya' na sin manga kapulisan, iban na sin manga driver sin biya' kamu, magsukul tuud sin way niyu kami piyasaran, iban na sin manga nag-entertain di kamu, magsukul tuud. So this is our next song, entitled niya, this is my first Tagalog song na, pero awn ka-collab ku, hi Pink Barney, Davao artist, iban na sin Tausug artist sin Zamboanga, hi RK Jun. Entitled niya, Huwag Mag-alala. First Tagalog song. Yeah, unreleased, katan kalangun ku bihaun kasi way pa ini siya kiyaka-release in manga new song ku. Kaya kalangun ku na lang di, at least, misan pa siya way kiyaka-release, at least kamu in first makarungug. Tawi-Tawi. Huwag ka na mag-alala, huwag ka na mag-alala. Dito lang ako para sa'yo. Pag-ibig nating dalawa, binabagyo na ata. Pilit kang ilalayo sa akin ng tadhana, ng tadhana. Pero kahit ano man ang harapin, pilit kong buuin mga basag na salamin. Basta kumapit ka, kaya natin 'to. Ano mang pagsubok ay kasama mo ako, kaya huwag ka na mag-alala, huwag ka na mag-alala. Dito lang ako para sa iyo. Huwag ka na mag-alala, huwag ka na mag-alala. Dito lang ako para sa iyo. Huwag ka na mag-alala, huwag ka na mag-alala. Dito lang ako para sa iyo. Sobrang dami na nalaig sa ating dalawa. Parati ko na sinasabi na bahala na sila. Ikaw lang talaga ang gusto ko, wala nang iba. Di ba sinabi ko na sa iyo, huwag mag-alala. At sa susunod na nadarama, biglang nawala. Namulat sa realidad na ika'y mahalaga. Kahit saan ka mapadpad, talagang ako'y pupunta para lang mapatunayan ko na mahal talaga kita. Kaya huwag, mag-alala. Dito lang ako para sa'yo. Wow, wow. Dito lang ako para sa'yo. Pangako sa pagsubok, di tayo mababaon. Marami na ang humadlang at nagtatanong, basta siya na talaga. Yun na ang sagot. Kung maling ibigin ka, ayos lang na malagot. Ilang beses man tayo subukin at sirain ng lahat. Kaibigan at pamilya natin dito pasabwat. Ibaon man tayo ng buong mundo ay babakat. Puso hindi mapipigilan ng pag-ibig aangat. Kaya wag, wag ka na mag-alala. Wag ka na mag-alala. Dito lang ako para sa'yo. Wag ka na mag-alala. Wag ka na mag-alala. Dito lang ako para sa'yo. Oh, oh. Dito lang ako para sa'yo. Ganun na. So, pasensya na bang bukun pa kamu familiar song kasi way pa nga siya kiya-release, unreleased pa siya. Pero awn da kita manga song amun makaana kaingatan ku, mataud sa manga kawa. Misan aku bukun pa famous tuud, at least kaingatan ku mataud sa manga dimurungug sin kalangan ku. Kaya thank you so much. Iban, mabaya' ku lang ibayta' sin this July 5, mag-release aku new song, entitled niya Magsukul. Iban kakitaan, karungugan niyu na siya ha katan platforms, biya' na sin ha Facebook, ha YouTube, iban sin ha Spotify. So this is our next song. Play the beat. Ini siya, Magsukul. Amun new song ku biya'. Magsukul aku sin yari nagana, di' madung pagkabuhi' ku. Magsukul aku sin yari nagana, di' madung pagkabuhi' ku. Magsukul aku sin yari nagana, di' madung pagkabuhi' ku. Way na aku dayang mayan, yan na kaymu in katan kabayaan. Hangkan subay ta kaw tuud ayaran, biya' pangaddatan tuud in kabayaan. Sambat sin kalangan timagna', ikaw na in babai, malugay ku tiyatagaran. Tiyatagaran. Magsukul aku sin yari nagana, di' madung pagkabuhi' ku. Misan pila bud isa katun, misan pila dagat in labayan lasa languyun. Hagbut pasu' atas ku ini tahanan, bang man ta kaw dayang kakitaan. Hangkan subay ta kaw tuud ayaran, biya' pangaddatan tuud in kabayaan. Sambat sin kalangan timagna', ikaw na in babai, malugay ku tiyatagaran. Tiyatagaran. Magsukul aku sin yari na kaw, di' madung pagkabuhi' ku. So, i-continue ta na para diretso-diretso na. Next song, play the beat. Ini ni, amu in title niya, Piyagjanjian Ta Duwa. Amu nagjanji' kamu, wayruun agad. Hangkan sa manga naglalasa, Bang kamu magjanji', subay amun sure tuud kamu sin janji' niyu. Mag-unu na in baran ku ini bang kaw wayruun na, di ha daig ku nagtutumtum. Dum adlaw kaymu timatangis, timatagal. Ha pagbalik mu sa tagaran ku in pagbalik mu, mari pa daig ku. Sabab yan in piyagjanjian ta duwa. Ta duwa. In paglasa ku kaymu way bugtuan, kalasahan ku balik na kaw. Mari kaku' piyapangayu' ku ayaw mu sadja lupa. What? In manga piyagjanjian ta duwa, ta duwa, ta duwa. Oh, luha' mata, di' mu hantang ulan, bang kaw sumandung kaw, lumambung ha pangatayan. Sakit tiyatahanan, amu ini in bali' di' kaubatan, bang mayta' biya' ini na in kimugdan, bang mayta' mu aku dayang piyasaran, binin mu aku misan wayruun parsababan, way na aku mainang bang bukun sabalan. Lasa ku kaymu way bugtuan, kalasahan ku balik na kaw. Mari kaku' piyapangayu' ku ayaw mu sadja lupa. In manga piyagjanjian ta duwa, ta duwa, ta duwa. Ta duwa. Karna' bang kaw magjanji', amun agarun niyu. Kasi mahunit in magjanji'. Once kaw nagjanji', bang yadtu di' maagad, sobra in sakit. Piyagjanjian ta duwa. So, next song. Yeah. Ini song kaniya unreleased na isab siya. In title niya Unwind. Masarap magpahangin. In sarap ba magpahangin sa di' bang ikaw in iban. Feel the air and make it chill. Baby, ikaw na lang ang kulang. In sarap ba magpahangin sa di' bang ikaw in iban. Feel the air and make it chill. Baby, ikaw na lang ang kulang. In sarap ba magpahangin sa di' bang ikaw in iban. Feel the air and make it chill. Baby, ikaw na lang ang kulang. Yeah. Kaya sana naman ako'y pagbigyan, di yan tatanggihan, di palalagpasin ang pagkakataon na makasama ka. In sarap ba magpahangin sa di' bang ikaw in iban. Feel the air and make it chill. Baby, ikaw na lang ang kulang. Yeah. Pag nag-ring na yung phone, magtuy aku tuud, dayang ku yan. Pasal kaingatan ku ikaw na, and there's no other than you. Yeah, yeah. Way na dugaing, you're the only one, sweet baby girl. I want you to be mine. Sa itsura mo pa lang, kapag tinitigan, sobrang makinang. Yeah. Sobrang makinang kapag tinitigan, sobrang makinang. Yeah. Di' ku kaingatan bang mayta' nagkabiyari in pangatayan, ikaw in pasal. kauyagan. Yan na kaymu in katan kiyalawagan. Hangkan magsukul tuud aku sin kiyakilahan ta kaw dii ha babaw gumi. Ikaw in nagpalanu sin utuk ku malumi. Ikaw in pasalan hangkan simaw in kabuhi'. Yeah, baby girl, why you doing this to me? Ikaw ang dahilan kaya I'm happy every day. Ikaw in pasalan hangkan makuyag daran. Yeah, sari bang ikaw in iban. Yeah, yeah. Baby girl. Yeah, ang mga lag na kamu partner, ba't awn iban niya magpahangin? So this is our last song. Kaya before kita madtu pa last song, balikan ku, mabaya' lang aku magsarang-sukul ha manga nagkataw-taas sin Tawi-Tawi. Balikan ku, thank you so much tuud. Iban na sin kaibanan manga staff, thank you so much. Iban na sin manga kapulisan bihaun yari naglilibut. Thank you so much kasi magsukul kitaniyu sin yan sila kasi makabuka kasi bang wayruun naka-protect di ha basta program ini. Kasi kaya magsukul tuud kitaniyu sin manga kapulisan. Iban na sin kamu katan. Thank you so much. Ini in last song natu'. Known as Ikaw in Babai Malugay Ku Na Tiyatakaran. In title niya, Timagna'. Play the beat. Ang manga makawa sin chorus, sabay-sabay kita.